Yaꞈ nyi awˬ pon g'a kaˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh bon chiˇ mvuh-a veuˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 24. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 24. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ. Hk'a caˆ ehˍ te taˍ ve, maˇ k'oˆ k'o kwehˆ tiˆ naˉ neˬ le, tiˆ tiˆ caˆ caˆ, laˇ awˬ k'oˆ k'o hk'a caˆ ehˍ te taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi ve lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ le suhˉ ehˍ te leh caw chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te caw le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ te k'awꞈ caw k'ai ve naˉ, naˍ liꞈ k'o chi hk'e te k'ai k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'awꞈ caw k'oꞈ-e ve chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ caw biˇ tuˬ awˬ pon chi, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi ngaˇ naˍ riˍ 48 miˬniꞈ 46 second mawˬ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ-a ve naˉ, ngaˬ hui ve January 1 nyi k'oˆ ve chi Gregorian ve calendar naˉ, Gregorian ve ha pa liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ nyi chi teˇ hpaˍ te leh awˬ teˇ hk'awꞈ ve chi awˬ shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ leuˉ kaꞈ 5 naˍ riˍ 48 miˬniꞈ leh 46 second cawˬ ve pa taw, awˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˬ laˬ hk'e 24 naˍ riˍ ca k'awꞈ biˇ leh teˇ nyi hpehꞈ la leh, February ha pa hk'aw lo 29 nyi ca cawˬ la ve k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve hk'a peu-eˬ jiˆ k'ai tuˬ ceˇ. Hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha te-a ve kanˉ chi hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui a, a nyi ha 12 naˍ riˍ peuˬ-a leh hk'awꞈ suhˉ k'o leh Happy New Year te chehˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ ve စံတော်ချိန်, miˬguiˬ hk'oˆ စံတော်ချိန် pehˉ jaˇ maˇ shuˍ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve စံတော်ချိန် awˉ lawˉ peuˇ hk'awꞈ suhˉ g'a taˍ te ve ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ law. Cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ hk'awꞈ suhˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve lehˬ, Kiribati k'oˆ ve ကျွန်းနိုင်ငံ hpehꞈ ve yoˬ. Pacific laˇ suh laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ကျွန်းနိုင်ငံ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ shehˆ taw k'awꞈ pehˍ taˍ sheˍ. Awˬ na awˬ kaˍ lehˉ awˬ hawˉ k'oˆ leh, awˬ hawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ leh pehˍ ve awˬ hk'aw lo, Kiribati ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui ma ve aꞈ kehˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ naꞈ ve naˉ mvuhˇ nyi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o chi teˇ hkui k'o yawˇ hui awˬ 5 naˍ riˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ 5 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai-a naˉ, awˬ leh awˬ k'aw ji teˇ taw ve k'o 6 naˍ riˍ hkawehˇ ceˇ. K'o k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o 7 naˍ riˍ hkawehˇ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ 7 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ leh 7 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'a mawˬ taˉ ve mvuhˇmiˬ chi a, Kiribati mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ ve te-a leh New Zealand le, New Zealand mvuhˇmiˬ te-a leh Australia, Australia te leh Asia, Asia te Europe te leh America mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chi hk'e te leh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'aw leh ve le k'oˆ k'o, America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve Samoa k'oˆ ve cuˇ awˬ hk'aw lo leh ve awˬ leh meuˇ cawˬ ve chi le. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'o tawˍ ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ ve naˉ, America mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Samoa cuˇ leh awˬ hk'aw leh, tawˍ ve awˬ hk'aˇ ve awˬ paˇ lo Samoa k'oˆ ve cuˇ mvuhˇmiˬ ehˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ kaˍ lehˉ hk'aˬ ma vuiˇ le k'o, 70 kiˉ lo ceh ceˇ. Mvuhˇ hpaˍ yaꞈ feu feu ve heˆ le, 70 kiˉ lo hk'e ceh tiˉ vuiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi tawˆ leh mvuhˇ nyi loꞈ-e ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ ma ca peu le k'o, 70 kiˉ lo ve awˬ kaˍ lo Samoa, America ve Samoa chi a 25 naˍ riˍ, teˇ nyi leh 1 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi a Samoa cuˇ leh America ve Samoa chi ve awˬ 70 kiˉ lo ceh ve chi a g'uiˇ sha pawˇ ciˇ leh k'ai k'o, hk'awꞈ suhˉ kaꞈ nyiˇ nyi g'a ca law hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ shawˍ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yuˬ chehˇ ve chi a, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, awˬ nu ve chaw awˬ pon k'o awˬ nu ve chehˇ kuiˬ yawˇ hk'aw yawˇ te shawˍ yuˬ k'ai ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ hk'a caˆ ehˍ te-a ve pa taw, chi ve htaꞈ ca mawˬ ve k'o, teˇ hpaˍ nyi yuˬ naˉ ne teˇ hpaˍ peˍ nyaˍ teˇ hpaˍ ceh teˇ k'awꞈ g'aꞈ ca mawˬ htaˇ, oˇ ve kaꞈ hk'a caˆ ehˍ ca mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ leh ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ve chi nyiˇ pawˆ maˇ g'a-o ve, teˇ pawˆ tiˉ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ a ciˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o bon lawˬ ve, yaꞈ nyi k'o hk'a biˇ laˬ leh bon lawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh bon lawˬ a k'o, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a peu-eˬ oˇ ke a sheˍ piˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh laˬ ve le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi leh maˇ k'ai k'o hk'awꞈ nawˉ bon maˇ k'a gaˇ la dawˇ leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ caˉ daꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ hk'awꞈ peꞈ nyi, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi shawˉ pawˍ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ nyi lehˬ yaꞈ nyi ceh ve yoˬ. Shawˉ pawˍ kaꞈ shawˉ pawˍ ceh ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui a caˉ daꞈ ve dawˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi te k'o leh hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve k'o, yaꞈ nyi bon lawˬ k'o shawˉ bon lawˬ tuˬ a loˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ca k'o shawˉ a ca tuˬ a loˍ ve awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ te k'o leh meuˇ zeˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi chi awˬ yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi, shawˉ k'o shawˉ, hpaꞈ nyi k'o hpaꞈ nyi, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ hk'a caˉ hk'a caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ nyi chi teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ hponˇ daꞈ doˆ ve hawˉ pyawˇ pawehˇ hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ dawˇ bawˇ caˆ jaˇ ve le. Moˍ g'aˇ a yeˬ hko behˬ laˇ-oˬ leh leh moˍ g'aˇ moˍ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o a yaˍ beˬ loꞈ ve sho sho uiˍ hk'e g'oˆ g'oˆ ve chaweh laˬ mehˍ k'oˆ ve le. Cawˇ jaˇ ve le, hk'awꞈ suhˉ hk'aˬ nyiˇ maˬ pa awˬ nyi hk'aˬ nyiˇ maˬ pa pa k'ai. Vuiˬ k'oˆ ve awˬ guiˬ k'oˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hoꞈ e hoꞈ e deˇ yoˬ. Yawˇ vuiˬ hpehꞈ k'o vuiˬ ceh yoˬ k'oˆ ve naˉ. Ca taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ gaˬ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ pa cawˇ ve mehˍ k'oˆ leh le. Hkawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e te k'a chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma chi yaꞈ nyi, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ ngaˬ hui jaˇ teˇ nyi chehˇ k'o, December 31 nyi ve ngaˬ hui taˇ ca chehˇ ve nyi ma yaꞈ nyi ve chehˇ. Shawˉ pawˍ gaˬ k'o yaꞈ nyi ve taˇ chehˇ, shawˉ pawˍ k'o shawˉ pawˍ ve chehˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ gaˬ leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ ve pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh peˬ leh pa leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'a caˉ ehˍ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 118 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ 24 awˬ hk'aw lo, ဤနေ့ရက်သည် ထာဝရဘုရား စီရင်တော်မူသော နေ့ရက်ဖြစ်၍ ယနေ့ ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းကြကုန်အံ့။ Awˬ nawˬ paˇ awˬ ka naˉ ehˉ teˇ nyi maˬ k'awꞈ g'aw nyi a k'o, yehˬ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ chi awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha te a ve, chi pa taw oˇ ve pa taw hpehꞈ la daꞈ la ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi teˇ nyi kanˉ teˇ maˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'a caˉ ehˍ te taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha yaꞈ nyi te a ve, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ te a ve, hpaꞈ nyi awˬ pon hpaꞈ nyi naˉ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon teˇ hk'awꞈ, G'uiˬsha te a ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a caˉ ehˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a caˉ ehˍ g'a yuˬ g'a tuˬ ve. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi bon laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ k'o lo k'oˆ taˍ ve le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ Spencer Johnson ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ a ve naˉ, Life has to move on. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve g'uˇ suhˍ ceh tiˉ k'ai chehˇ a ve k'oˆ ve pa taw, k'ai chehˇ a ve a ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi htaˇ ve leh yaꞈ nyi awˬ maˇ k'awꞈ heˆ o ve, yaꞈ nyi teˇ nyi hpehꞈ o ve, shawˉ pawˍ k'o nyiˇ nyi hpehꞈ o ve, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw g'uˇ suhˍ tiˉ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a ve awˬ nyi k'oˆ ve kaꞈ, aˉ nyi ve 24 naˍ riˍ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ve 24 naˍ riˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˉ ehˍ piˇ a laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ aˉ nyi ve k'o aˉ nyi ceh teh a loˬ k'oˆ ve le. A teˇ suhˍ a teˇ maˬ ve htaˇ kehˉ baˬ yaꞈ nyi taˇ yuˬ laˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a caˉ ehˍ te teh a ve awˬ nawˬ aˉ nyi ve k'awꞈ yuˬ keu a k'o, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Aˉ nyi ve pyaˇ taˍ naˍ, aˉ nyi ve yaꞈ kuiˬ, aˉ nyi ve maˇ biˇ kuiˬ, aˉ nyi ve ha lehˬ tuˬ yaꞈ nyi awˬ k'awꞈ yuˬ keu a laˇ k'o, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ ha lehˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a, yaꞈ nyi ve a maˇ ha yuˬ puiˉ leh awˬ hk'aw leh aˉ nyi ve a ceh dawˇ ve, yaꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yawˇ hui tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo tawˍ ve tsuhˇ ve, laˇ tsuhˇ nyi g'a hpuˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ la ve, htaꞈ tanˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve G'uiˬsha htaꞈ deˇ sheˍ leh, ngaˬ hui a cawˬ hehˉ puiˉ hk'aw caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ to nuˇ to shaˉ geh suh piˇ dawˇ ve laˇ. Oˇ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ k'o, chi hk'e g'a caˇ ve, oˇ hk'e g'a caˇ ve, chi hk'e g'a hpehꞈ ve, oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ hui a shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve awˬ pehˇ g'uiˬ nuˇ ciˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ k'ai chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'a hpuˇ a laˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ve tiˉ dawˇ leh hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ tiˉ te ve. Heh puiˉ hk'aw le 13, 14 awˬ hk'aw lo g'a nyi, ca jaˇ nyi a leh awˬ hk'aw leh maˇ g'a taˍ k'oˆ leh awˬ moˍ shawˍ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ te ve pa taw, oˇ teˇ pawˆ pa taw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te chehˇ ve k'o teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ tiˉ k'awꞈ dawˇ chehˇ ve, taˇ te tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi a htoꞈ ma ve le k'o, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve hpehꞈ a laˇ k'o, a htoꞈ ma te le, mehˬ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ da leh veuꞈ deh leh hk'awꞈ laˉ hk'aˆ shehˍ leh mui a ve, ပြာပုံ၌ ကြာမြင့်စွာထိုင် ve, dawˇ haˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Aˉ poꞈ kaꞈ zuhꞈ suhˍ mehˬ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ leh miˬ chaw chaꞈ chi te ve Yawˇbaˆ kaꞈ le, Yawˇbaˆ liꞈ 2 ka neˉ 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ 12 ka neˉ 12, 16 te 20 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka neˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ k'o teˇ k'o Yawˇbaˆ teˇ k'o mawˇ sho jaˇ-oˬ leh naˬ jaˇ-oˬ ve pa taw leh, le, mehˬ htuˉ peuˬ veuꞈ da leh hk'awꞈ laˉ pehˍ lo mui a leh oˇ yawˇ gaˆ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ. Daˍviˆ k'o yawˇ yaˇ paˍ naˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha na e la tcuh laˇ hehˉ dawˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ laˉ hk'aˆ shehˍ leh mehˬ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ deh leh dawˇ haˍ chehˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ te chehˇ ve k'oˆ ve. Eˇsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Mawˬdaˍkehˇ k'o Yuˇdaꞈ chaw a shu te luˬ tuˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, hk'awꞈ laˉ hk'aˆ shehˍ leh mehˬ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ deh leh to lo to lo ve hk'awꞈ caw to chehˇ ve k'oˆ ve. Oˇ ve chaw a htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o, dawˇ haˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh te ve awˬ heˆ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw chi hk'e taˇ k'awꞈ te chehˇ-oˬ k'oˆ ve, chi hk'e ceh taˇ te guiˇ chehˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ heˆ ceh chi hk'e ceh taˇ te chehˇ haˆ tu leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve. A htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ chehˇ ve, chaw yaˇ awˬ piˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh chaw jo mui a ve, mui a k'o awˬ yanˇ awˬ k'ai chehˇ-oˬ ve teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ ve htaꞈ maˇ mi-o ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˆ tu k'oˆ ve taˇ te chehˇ k'oˆ ve, haˆ tu taˇ te chehˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka neˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw leh maˍ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka neˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon g'uˇ suhˍ gu leh te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ haˍ leh mui jo-a leh, oˇ ve ceh tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve. Yaꞈ taw hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ mi la ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ aˉ-oˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ laˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Kanˉ te ve teˇ k'oˆ dawˇ nyi ve k'oˆ ve, ပြန်လည်သုံးသပ် ve k'oˆ ve, cawˬ ve k'oˆ chaw, mui-a tuˬ maˇ heˆ, g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon, ngaˬ aˉ nyi chi hk'e te maˇ cawˇ pa taw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ tuˬ le k'oˆ ve, dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 maˬ, ka naˉ 10, 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Peuˬ aˉ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Peuˬ aˉ ve kaꞈ taˇ dawˇ haˍ chehˇ-oˆ. Peuˬ aˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ chehˇ-oˆ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ, law nyi taˍ-oꞈ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ leh, mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, kanˉ hk'aˇ maˇ cawˬ, daꞈ ve maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon cawˬ la tuˬ te laˇ k'oˆ chehˇ ve chaw, aˉ nyi haˉ maˇ heˆ, aˉ nyi htaˇ maˇ heˆ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw leh oˇ peuˬ aˉ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve kehˉ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh haꞈ yuˬ cawˇ-a ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, caˇ paˍ laˬ ve yaꞈ k'aw-e maˇ cawˬ, ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon maˇ haˍ. G'uiˬsha yaꞈ k'aw te laˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai taˉ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ pfuhˇ laˬ k'o, oˇ ve chaw awˬ vuiˬ hpehꞈ leh oˇ ve chaw awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve pa taw, peuˬ aˉ ve htaꞈ peuˬ aˉ piˇ-oˆ le. Peuˬ aˉ ve htaꞈ peuˬ aˉ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ, peuˬ aˉ ve htaꞈ peuˬ aˉ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ awˬ pon peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ awˬ nyi teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, aˉ nyi htaˇ, a suhˉ teˇ nyi htaˇ, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ oˉ nawˬ neˆ hk'aw lo maˇ keu leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon hk'a caˇ ve awˬ nyi teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 22 leh 24 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ nyi awˬ suhˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ awˬ nyi oˇ ve geh teˇ geh hkawꞈ e laˇ leh teˇ geh pehˇ kehˉ htiˇ aˍ laˇ ve hk'e te leh gaˬ laˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. K'o, teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tawˆ k'ai ve le. Ka naˉ 16, ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve pa taw, eˬ k'oˆ k'o ngaˬ teˇ nyi le le hkaoˍmonˇ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ k'o g'awˆ tehꞈ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'awˆ tehꞈ, hkawꞈ nyi gaˬ htaˇ suhˍ nyi awˬ pon nyiˇ nyi awˬ pon g'awˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ zuhꞈ nawˇ la k'o, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ leh bvuhꞈ aꞈ taˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 23, ngaˬ hui teˇ peuˬ nyi nyi k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve le. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tehˉ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve, maˇ heˆ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve, biˇ-oˬ ve, zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ hk'aw yawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ pon yawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ hu ve kanˉ, kehˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi te chehˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ le. A suˉ yaꞈ kanˉ taˍ leh, bon kanˉ taˍ leh, NGO kanˉ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ gu a laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui yaꞈ nyi te ve, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a lehˬ piˇ a laˇ ve, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve cawˬ la k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn awˬ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ a k'o, chiˇ mvuh a k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'aw leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te a ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shoˍ shaꞈ-o ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve shoꞈ shaꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve ngaˬ hui ve kanˉ te luˬ laˇ ve hkaˆ laˇ ve g'a hpuˇ tuˬ ve maˇ poˬ g'a. Yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ pawˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ loˍ le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve beˬ ve lawˇ ve haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui a maˇ hkanˍ tcuh laˇ ve k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shuˍ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ haˉ pui hk'oˆ te ve pa taw maˇ paiˍ. Yehˬ teˇ yehˬ le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˇ ve g'a hpuˇ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်း, ဖြားယောင်းသွေးဆောင်ခြင်း taˍ leh, ဆင်းရဲဒုက္ခ taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui huˉ yehˬ k'o, oˇ ve chaw hkanˍ g'aˇ ve naˉ, gaˬ la ve chaw ngaˬ hui htaꞈ paiˍ piˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'oˆ chehˇ ve pa taw maˇ paiˍ k'oˆ ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ teh laˇ-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ aˉ chu tcuhˍ laˇ ve, chi ve htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ-a ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shinˉ nyi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, htawnˍ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, feu k'ai ve liꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve liꞈ k'oˆ ve chaw oˇ htawnˍ hk'aw lo teˇ te bvuhꞈ tawˆ la ve, g'aˇ nuˇ jaˇ kuiˬ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chaw, G'uiˬsha k'awꞈ te tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi January 1 nyi, 2026 ve January 1 nyi, yaꞈ nyi k'oˆ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a dehꞈ htiˆ teh taˍ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tawˇ hkawˇ g'a k'o package k'oˆ lo naˉ ne le, package k'oˆ ve, hk'a dehꞈ htiˆ-a ve, hk'a dehꞈ hawˆ htiˆ-a ve, aˬ htoꞈ ma ve hawˆ htiˆ teh ve le k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ yeˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve le. Cuˇ yiˍ piˇ 3 ka naˉ 1 tehꞈ 8 awˬ hk'aw lo, Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ, te teh taˍ peuˬ paw la ve awˬ yanˇ leh suh ve, awˬ yanˇ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ, te ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh mawˇ hiˉ hk'a gaˬ hk'a biˇ bvuhꞈ laˇ ve g'aw nyi. Paw la ve awˬ yanˇ leh suh ve awˬ yanˇ, te ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, htaꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, g'a tiˇ k'oˆ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi ve tiˉ maˇ heˆ, k'ai chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ chi k'ai chehˇ ve mehˬ. Nawˬ paw la ve k'oˆ pa taw hk'aˬ htaˇ nawˬ paw chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ suh ve k'oˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw peu-eˬ chehˇ ve k'oˆ ve, dawˇ haˍ jaˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve awˬ peu-eˬ tuˬ ve nawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ. Ha lehˬ jaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve taˇ dawˇ haˍ peu-eˬ tuˬ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha a teˇ nyi teˇ nyi hk'a caˆ hk'a caˆ te teh ve law. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ, hk'a caˆ hk'a caˆ G'uiˬsha te teh taˍ ve. Ca taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ daꞈ jaˇ ve te laˇ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8 28 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, daꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh yoˬ. Caˇ tuˬ lawˬ ve kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui dawˇ law k'oˆ ve chaw, dawˇ law geuˇ ve ceh yoˬ. G'a tuˬ maˇ g'a tuˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, aˉ nyi htaˇ maˇ heˆ, shawˉ pawˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ a veuˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ha k'a chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a tcuh laˇ ve te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh te k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ le yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a bon yehˬ lo laˬ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te g'a ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chi hk'e te G'uiˬsha piˇ a laˇ ve hk'a caˆ-ehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve le, yaꞈ sheh k'oˆ leh haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve, dawˇ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve, luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve shawˇ kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, oˇ ve teˇ maˬ kaˇ k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˇ ve 5 ka naˇ 18 hk'aw lo teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceˇ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tehˉ 23 awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma htaꞈ cawˇ piˇ g'a ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a k'o, yaꞈ sheh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ kaꞈ dawˇ sha ve htaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 34 maˬ ka naˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 34 ka naˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve kawˆ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh k'ai-a k'oˆ ve naˉ, ponˬ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh g'a ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ nyi ma g'a loˍ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a k'oˆ ve, ponˬ-e tuˬ ve k'oˆ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, chiˇ mvuh leh kuˬ piˇ k'o ponˬ-e tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui leh yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ leh, kawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ te-a htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve laˇ taˍ lawˇ aꞈ hkehˇ hkehˇ pyaˇ taˍ naˍ haˍ kuiˬ pa haˉ problem hk'a peu-eˬ chi awˬ ponˬ-e ve k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo maˇ k'aˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 leh 26 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-a leh mvuhˇ htiˇ la leh ponˬ-e ve, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ htiˇ la htaˇ yawˇ hui ve tuꞈ hkanˍ ve chi ponˬ-e ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, 71 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Nawˬ ve daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ shiˍ maˇ peuˬ ve htawˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ canˇ paˍ kaꞈ g'a ponˬ-e ve awˬ lawn nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw ca hoˆ bawˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshaˍhpaˆ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw bon yehˬ k'ai ve veuꞈ k'aˇ hk'e te veuꞈ leh G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai htaˇ, Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw le, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui Eˇdonˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ peuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o shu bawˆ bawˆ daꞈ a leh suh peuˬ ve hpaw e peuˬ ve mawˇ ca g'awˇ e ve teˇ shehˆ nyi laˇ laiˉ mawˇ g'a g'aw aˉ taˍ ve, kawˆ jaˇ ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a htaˇ, ponˬ e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha dawˇ nawˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a, G'uiˬsha nawˬ te g'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ piˇ a, hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'e g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha gu laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'a caˇ eˍ ve awˬ yanˇ te teh taˍ ve, loˍ g'a maˇ loˍ, leuˉ g'a maˇ leuˉ, chi pa taw hk'aˬ ma paw sha kaꞈ 24 naˍ riˍ awˬ leuˉ maˇ g'a. Hk'aˬ ma haˍ g'awˇ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ 24 naˍ riˍ hk'a biˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ tiˉ gaˬ la chehˇ ve pa taw, peuˬ aˉ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ yuˬ laˬ loˬ, taˇ k'awꞈ g'awˆ keu loˬ. Keu maˇ dawˬ naˉ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi biˇ a ve pa taw, aˉ nyi ve awˬ maˇ dawˬ ve pa taw, aˉ nyi ve awˬ aˉ nyi maˇ oˇ ve oˇ ve awˬ baˬ loˬ, yaꞈ nyi ve yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hteꞈ nyi ma yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpawˇ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ nyi le le G'uiˬsha piˇ a laˇ ve pehˇ keˆ le, ha lehˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui g'aꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ 34 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi dawˇ haˍ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o kaꞈ shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ laˇ tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi ve dawˇ haˍ tuˬ yaꞈ nyi taˇ yuˬ laˬ, yaꞈ nyi nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, shawˉ pawˍ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai, shawˉ pawˍ kaꞈ cawˬ taˍ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve g'a hpuˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. G'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ a k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi g'a ponˬ k'ai, shawˉ kaꞈ ponˬ k'ai ve, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon, awˬ shinˉ, awˬ suhˉ, awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a caˇ ehˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ dawˇ nyi shawˍ nyi leh, oˇ a teˇ naˍ mehˆ kaˇ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve hk'a suhˍ shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, နောင်တကင်းတဲ့အသက်တာကို ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်။ K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ chi ngaˬ hui te yaꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a caˇ ehˍ hk'a hawehˬ hpehꞈ ve pa taw biˇ lawꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ ve yaꞈ nyi teˇ nyi aꞈ taˍ leh, shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ehˍ hk'a caˇ ehˍ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.